Een hele grote pluim voor Leeuwarden. Kijk om je heen, ik bedoel, allemaal lieve mensen, mensen die enthousiast zijn. Voelt als vakantie. Monica doe ik vanavond hier en zeg het mij nog maar een keer, dus ik ga mijn best doen. Het is mijn stadje, dus ik ben hartstikke blij. Echt, echt, ik ben trots. Trots op mijn stad. Kali, Melis de Kali. Als de morgen is gekomen. En de rest ken ik niet, maar dat maakt niet uit, dat maakt niet uit. Ik ben hier voor het feest. Hoeveel kost een biertje, Fionne? 3,50? 3,50. Best duur. Maar goed, en dan moet je eerst de beker nog kopen. Boeit me eigenlijk net zo vol. Ik ben hier gewoon om de gezelligheid met mijn vriendin en zo. Een heleboel dingen vind ik leuk. Ja, ik zing zelf ook niet in popkoor, dus dit is echt mijn muziekkoor. Hartstikke favoriete artiest van Fionne? Nou, waar zaten wij te wachten? Mart, hè? Ja. Mart Hoogkamer. Ja, mij is die pas als allerlaatst. Dus- Ja, Tino Martin, Mart Hoogkamer, dat is een favoriet. Wat vies er ervan dat het op een tiertje Jonne is? Ja, net wel handig nou, want als het nou super dan wist mama wekker mijn kaart en dan wist ik nog maar dus naar naar werktaal, naar squallen mijn kaart. Ja, dat ken ik nou. Wordt geweldig, dekt de lading niet. Dus ja, het was bizar goed. Dankjewel allemaal.